Hello, Bayabrok. Nong bagay ang kaisa good news to be hekya. Jara N.I.T Kokborok course 1 year diploma course khainai rok bongni bagay kaisa good news. Norok o jaga Kokborok certificate course 1 bosorni course khlaimanai. O jaga admission ongna hingke class 12 pass ongna nango. Oro admission chalu ongnai 10 tarik 7 mas 2019 ni simi 24 tarik 7 mas ni bising norok from joma marbainai ajagni noni course ni exam onko fees nanai 1000 khayei 1000 khayei norok o rang no norok transfer khairo himanoi account kora account number jak o account number ni maddome eba khe norok bank draft tanai rohimano amo SBI N.I.T ni SBI o iko o address o registrar N.I.T Agartala oro taklai system khaikya oro class 12 ni omo kompokhe 40% mark nangnai okay Bayabrok norok tebo oro nugui manai from omong kha jagni from aro photo nangnai noni bumung rok rugui oro fill up khai rohojangnai omo joma rwjangnai aro te nong signature rok rugui hingke Bayabrok norok tebo confuse sungjaknai tongkhe norok ano sungui mano oro 1 year ni Kokborok course wngnai certificate course hingke Bayabrok norok kanio video no sajak norok subscribe khaidi jara kwtal rok kanio channel no like ridi tei share khaidi anio video no jate buibo saimana bagui o jagani seat tongo oro 50 hambai friend tei kono question sungjaknai tongkha norok ano sunghori mano ang nongno help khaina bagui chai tok tongnai hambai.